paʻi nehenehe e faʻahoʻi ā nā muri terā pehe, ā. Nā ʻō ra vau e fea matahiti tōʻu faʻaroʻo terā ʻupaʻupa tū, nā ʻō ra tē vai ra te mahana, e pāpaʻi roa atu te hīmene i terā pehe, faʻahuru ʻāpī riʻi paʻi. Māuruuru tō tātou fārereiraʻa i te mahana toru nei, i roto i te faʻanahoraʻa Fare Māʻohi nā tātou. Terā mau taʻata e tītau maitaʻi ʻanapō, tae te hora, hora 2, hora 3 taʻa hiata, teie hora, e hāmama te vaha. Hōʻē noa rā ʻoe, ʻa tū rima i mua i te vaha, e ʻere tō te mea nehenehe e mātaʻitaʻihia atu. ʻAita te hinaʻaro roa haʻatāpaʻo ʻofa mai ia tātou i teie mahana. Lénaïg, tā tātou mau manihini. Merci Mario, bonjour et bienvenue si vous venez juste de nous rejoindre sur La Première. Aujourd'hui, mercredi 6 mars, nous serons avec Angeline Fabre et Yvette Lichelet pour parler du concert et exposition, hein, parce que c'est une journée en deux, hein. C'est organisé par le Soroptimist et le Conservatoire artistique. Ce sera à partir de 9 heures pour l'exposition et à 19 h 30 pour le concert. On en saura un petit peu plus tout à l'heure. Evelyne Ramond et Simon Yao Tamfao viennent nous inviter à la course de femmes pour les femmes. C'est la Tahitienne. Et c'est la 12e édition qui aura lieu ce samedi 9 mars à partir de 17 heures à la mairie de Piré. Je vous rappelle que c'est organisé par l'ACEP, l'association Courir en Polynésie. Et tous les bénéfices de cette course et les dons iront à l'APRLC, c'est-à-dire l'Association polynésienne de recherche et de lutte contre le cancer. Pour les informations tout à l'heure, on sera avec Thomas Terry Teporo Uarei et puis Fabienne Franco et Hatara Papu viennent nous inviter quant à elles. Et on parle encore de la femme à la troisième édition Live Music pour Vahine Orama. Ce sera ce vendredi au Sofitel Ia Ora Mo'orea. Virginie Bruant et Isabelle de Fenua Pop viennent nous inviter au Salon de la Femme, la femme et de l'enfant, bien sûr, et ça commencera demain et ça se déroulera jusqu'à dimanche, et ça se passera au Radisson. Pour une fois, c'est là sur la côte Est, donc ça va faire plaisir à certains. Charlotte Terai Aroué est notre première invitée. Avec elle, nous allons parler des PPN. Donc c'est la DGAE qui vient comme très régulièrement, hein, sur notre plateau pour nous donner quelques conseils. Donc aujourd'hui, les PPN, les produits de première nécessité, et il y a du nouveau chez nos commerçants. ʻAe, Teiva, entre nous deux, tuʻu mai na ʻoe terā chariot terā côté tōʻu. À gauche ānei ʻaore à droite. ʻA tuʻu mai na, hiʻo ra atu ia Charlotte nā ʻō ra. E, teie ʻohipa, e parau maʻa tātou i teie mahana. ʻUa tano maitaʻi. Tō raro, rava, ça va, maquiller ʻoe iā ʻoe. Ā, tāmau mai. Il n'y a pas de musique. Oh, on attendait la musique pourtant, hein. Charlotte, bonjour. Bonjour. Alors, les produits de première nécessité, on pensait qu'on en avait terminé avec cette liste, et puis on y en a une nouvelle. Il y a de nouveaux produits. Oui, parce qu'on cherche toujours à améliorer le pouvoir d'achat quand même des consommateurs. Et puis, bon, ça fait du bien, hein, on va pas s'en plaindre, effectivement. Alors, le principe des produits de première nécessité, c'est qu'ils bénéficient d'une sorte de subvention, on va dire ça comme ça, pour avoir des prix moins chers ? Oh, on va même être royal, c'est une faveur que l'on donne, en fait, parce qu'on ne retient pas la TVA sur les produits. Mais il n'y a pas que les produits alimentaires qui sont concernés, hein, cette fois-ci. Oui, il y a plein de choses. Voilà. C'est tout ce qui est alimentaire, donc on ne taxe pas les 5 % de TVA. Et il y a les produits dits industriels, où les 16 % ne sont pas retenus non plus. Il y a des contrôles qui sont réalisés sur les PPN ? Ah, mais toute l'année. Toute l'année ? Toute l'année. Et c'est bien respecté par les commerçants, quels qu'ils soient ? Là, ce qui va se passer, c'est qu'on va quand même revenir sur les produits qui étaient libres et qui sont passés PPN au 1er mars, donc vendredi dernier. Donc il y a des contrôles qui sont faits, il y a des Sur ces produits-là, aussi, hein. Voilà, il y a des campagnes sur ces produits. Alors on va en citer quelques-uns parce qu'il y a notamment l'entrecôte congelée. Voilà, l'entrecôte congelée, le rumsteck. D'où qu'elle vienne, elle sera en produit PPN. Voilà, par exemple, on va dire, si le 28 février, c'était à 1500 francs le kilo, le 1er mars, vendredi, on a retiré les 5 % de TVA dessus. D'accord. Donc, ce qui a été difficile, ce sont les commerçants qui se disaient comment récupérer la TVA, puisqu'ils ont déjà payé, eux, quand ils ont acheté la marchandise. Exact. Et c'est là que la TVA déductible intervient. Il y a des calculs qui sont faits. Bon, la présentation à un expert comptable est quand même recommandée, hein, parce qu'il y a beaucoup de produits qui sont concernés cette fois-ci. Donc, ça veut dire que tous les commerçants qui sont, bah, que ce soit un petit commerçant ou que ce soit une grande surface, il faut qu'ils fassent une comptabilité spéciale, là, pour rattraper la TVA, hein. Oui, exactement. Tous ceux qui ne savent pas peuvent appeler la DGAE pour se renseigner de la manière à faire, enfin de la façon à faire pour récupérer cette TVA. Alors, pour la récupération de TVA, non, il est quand même recommandé de s'adresser plutôt au service contribution ou, voilà, par rapport à la TVA à reverser, hein. Ou d'embaucher directement un expert comptable pour ça, pour dire, voilà, j'ai un produit, enfin des produits qui sont passés en PPN, et il faudra refaire la TVA, comment je dois faire pour récupérer ça ? Alors ça, c'est du côté commerçant. Et de notre côté à nous, on parlait d'entrecôte, mais il n'y a pas que ça. Non, par exemple, il y a le grand PPN qui ne change pas, c'est la tomate. C'est-à-dire que, voilà, en tant qu'agriculteur, agricultrice, je vendais mes tomates à 130 francs le kilo, par exemple, à un commerce, et je rajoutais 120 francs. Ça en faisait un PPN. Maintenant, on a rajouté à la liste les concombres, les navets, qu'est-ce qu'on a encore, le chou vert, chou blanc, le pota, le taro, les courgettes, aubergines. Et même la lessive. Il y a la lessive aussi qui a été rajoutée. Mais pour ce qui est des légumes, en tant qu'agriculteur, quand je dépose à la vente mes légumes, il y a les 35 % qui sont rajoutés pour la marge. Ça ne doit pas être PPN comme les tomates. Eh oui, parce que justement, j'allais le dire, les tomates, en ce moment, en plus, avec le temps qu'il y a eu, il y a rareté des produits, des légumes. Oui, exactement. Et donc, les prix sont un peu chers, hein. Ça a un peu, il y a une petite flambée, là. Voilà, une petite flambée des prix au niveau des légumes et notamment des tomates, hein. Mais cela étant, même s'il y a une flambée des prix, ça reste un produit PPN, c'est-à-dire Ça reste un produit PPN. C'est-à-dire que nous, ce qu'on va pas avoir, c'est la TVA de 5 %. Voilà, exactement. D'accord, donc on a une baisse de 5 %, même si on a eu une augmentation entre-temps. Comment ça se passe après quand les agriculteurs montent leur prix, baissent leur prix ? Là aussi, il y a un contrôle ? Là, non, il y a des listes de prix qui sont établies, hein, par rapport aux légumes, la vente des légumes, la vente au kilo pour certains légumes et fruits locaux. Maintenant, c'est par rapport à la marge qui est calculée. C'est là qu'on prend de plus en plus l'habitude, en tant qu'agriculteur, de fournir une facture ou d'établir un papier sur lequel on marque, voilà, combien je te donne en légumes, combien je te facture et combien tu dois facturer au client. Ça, c'était quelque chose qu'on ne faisait pas avant. Non, souvent c'était du dépôt, simple dépôt, voilà, débrouille-toi, je te vends tant, tu me donnes les sous, voilà, on se débrouille, voilà. Aujourd'hui, vraiment, on essaye de faire les choses dans les règles. Et donc, si on veut plus d'infos, bien sûr, on va sur votre site. Oui, notre site est disponible, donc dgae.gov.pf, ça ne change pas. Sinon, 50 97 97, on mord toujours pas. Oui, parce que là, si je suis un consommateur et que je m'aperçois que certains produits que l'on vient de citer, la lessive, la viande congelée, n'a pas baissé, et si je connais le prix, évidemment, parce que parfois on connaît pas le prix avant ou après, mais si j'ai remarqué que le prix n'avait pas baissé, là, je peux appeler et dire, je voudrais juste signaler quelque chose dans tel magasin, le prix n'a pas baissé, par exemple. Oui, voilà, juste signaler, ne pas hésiter à nous contacter, d'autant que nos contrôleurs sont sur le terrain actuellement, justement, avant la baisse des prix, juste pour prévenir les commerçants, et après la baisse des prix pour vérifier que tout a été mis en conformité. On va retrouver Mario dans un instant pour la partie tahitienne. 50 97 97. Retenez bien ce numéro. C'est un numéro que vous pouvez composer en tout temps, aux heures de bureau, hein, bien sûr. C'est pas la peine d'appeler le week-end pour râler parce qu'il y a un commerçant qui n'a pas fait les choses bien. Et puis sinon, si vous avez Internet à la maison, elle l'a dit, Charlotte, mais je vous le redonne, www.dgae.gov.pf. Merci, Charlotte. Merci. ʻAe, nā ʻō tātou te haʻamata i teie faʻanahoraʻa, Charlotte, nā mua roa ʻia ora na. ʻIa ora na. Mai teie. ʻUa ʻite tātou te mau moni i roto i te mau fare toa, i te māʻa, ʻaore rā i te tahi mau tauihaʻa. E te reira mana, nō roto mai ia te hau fenua. E. Ā? E. Teie mau mahana tē faʻaroʻo roa tātou teie parau ē nā roto noa i tō tātou reo, pi, no, no. Nā ʻō ia tātou ē, Pipi nō paha, e tā? Te reira. E ʻite hoʻi tātou, haere tātou i roto i terā mau fare toa rarahi, ā? E. Haʻaʻohia nō tātou, nō te mea, à la version māʻohi, PPN, māramarama ia te PPN. Charlotte, ʻia au faʻaroʻo atu i te mahana mātāmua nō Māti ra. E. Te haʻamanaraʻahia teie parau. ʻOia mau. I roto i te ʻāpoʻoraʻa faʻatere a te mau faʻatereraʻa hau fenua. E, te haʻamataraʻa hoʻi ra o te faito moni ʻia topa i raro, ā? Te reira. Ani, e aha te mau māʻa, e nehenehe parau ē te taime ʻua haʻatopahia ʻōna i raro. Te tahi mau hiʻoraʻa. Ā, e parau noa vau nā roto te reo farāni, ā? Tē vai nei te rumsteck, congelé, tē vai nei terā e parauhia gigot, ʻaore rā te collier d'agneau, tē vai nei te entrecôte, Bar entrecôte, terā ia pae ʻamuʻamuraʻa, tē vai atoʻa ra terā tōtoma, te pota, te taro, tē vai atoʻa nei terā pota tihopu atoʻa, matie ʻaore rā ninamu, ʻuoʻuo. ʻUoʻuo, e ʻua tāpaʻohia te faito moni ʻia topa, faʻatopa i raro. Terā ia, tē vai nei te hiʻoraʻa ʻāpī nō te faʻatano tarifa. ʻAhani, hōʻē hiʻoraʻa. Mai te peu paʻi, tē vai ra paʻi terā moni e, nā ʻō paʻi tātou 2999, terā i ʻōpuaʻa toro. E tuʻu na hea terā pepe ʻana e topa mai ʻōna i raro. Te auraʻa, haere na vau i te fare toa, e ʻite vau nā nūmera e piti, ʻaore rā hōʻē noa. ʻUa ʻite atu vau e te tahi mau parau fare toa, ʻua tāpaʻo rātou, e piti. Toparaʻa moni, ā. E, faʻatopa. E, mea au ra terā pae, terā rā te mau parau, e te pae ā, e rāveʻa tō rātou nō te tāpaʻo maitaʻi, terā tarifa mātāmua, e terā tarifa ʻāpī. Terā rā, tē vai nei mau taʻata hiʻopoʻa, fare toa, tē tere nei nā te fare toa nō te hiʻopoʻa haere, ʻua topa ānei te faito moni. ʻUa faʻatura ānei rātou i te faʻaueraʻa a te ture, ā? ʻOia mau. Nā reira tāua e parau. Nā roa, nō te mea tau miniti noa nā tāua. E terā nā te mau motu, nō te mea, ʻia faʻaroʻo na e atu, mea rahi tā rātou tute ʻōfauraʻa i te pahi, te utaraʻa atu teie mau māʻa. ʻUa tae na i ʻō, ʻaita i rahi roa te faito e topa mai te moni. Mea nāfea? E, mea taʻa ʻē roa te faʻanahoraʻa nā ʻoutou, tē vai atoʻa ra te mau tarifa nō te faʻautaraʻa tauihaʻa nā te fenua ʻEnana, fenua Tuamotu mā, e ʻua tāpaʻo maitaʻihia te faito moni. E tiʻa ia te mau taiete hoʻo, e hoʻo terā mau parau fare toa. Tauihaʻa, nō te māʻa, ʻaore rā nō te tahi mau tauihaʻa. Te auraʻa paʻi nō te tautururaʻa ia tātou, te feiā hora, e ʻaita e pāpū mai te auraʻa o te faʻanahoraʻa, ā? Mai te peu ʻaita e māramarama, nehenehe e haere atoʻa atu i terā mau tamahine mau tamāroa hoʻo nei teie mau māʻa i roto i te fare toa. Nō te tauturu paʻi haʻamāramarama, ā? E, te pepe, ā, e. Nā, haere mai noa e fārerei, ʻaore rā, tē vai ra mau taime, mea haere mau taʻata e fārerei ia mātou, tei roto noa nei mātou te fare toa. Nō te ani, ʻo vai ʻoutou, e aha tā ʻoutou ʻohipa, e terā hoʻi taime, tē ani nei rātou ia mātou, e te pepe. Māuruuru maitaʻi Charlotte, nō te haere mai tātara i te tumu parau. E ʻite atu hoʻi tātou i roto i terā mau fare toa rarahi, ʻaita rā ʻoe e tiʻaturi roa ra i roto i te mau fare toa i tā tātou. Nō terā hoʻi parauhia, e parauhia ra Charlotte, ʻaita tā rātou mau rāveʻa, i te rāveʻa ʻāpī, ā? Māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa, tē haere ra tātou, ʻaita, mea au roa nāʻu nō te mea tē faʻanahohia ra te tāpura ʻohipa, ʻia ʻoaʻoa ʻaore i tini hau, nō ʻoutou e te mau māmā. ʻĀreʻa ʻoutou e te mau pāpā, faʻaineine tā tātou pūtē moni, tē haʻamata ra te ʻiritiraʻa o te faʻanahoraʻa ʻia ʻaore i tini hau. Tō raro, tāmau mai. Alors là, Virginie, elle me fait une sacrée surprise. Elle m'avait pas montré, elle m'avait caché ça, hein. Regardez les beaux sacs qu'il y a là, juste à côté d'elle. Ils sont magnifiques. Alors évidemment, ce sont des sacs que l'on va retrouver au salon de la femme et de l'enfant. Oui, voilà, mets-les bien devant toi, là, voilà, comme ça on les voit bien. Le salon de la femme qui commence demain. Demain, ouverture des portes. Bonjour toutes les deux. Bonjour, Lénaïque. Bonjour. Donc, qu'est-ce qu'il y aura au salon de la femme ? Plein de choses, plein de choses et plein de surprises, hein. Plein de choses et plein de surprises. Donc déjà une belle zone expo-vente avec plus de 80 exposants, dont ces produits. Il va y avoir de nombreuses initiations gratuites, des démonstrations, des soirées, des cours, des animations pour les enfants, voilà, énormément de choses de prévues. Et un défilé, on commence par un défilé, on commence fort. Le salon, un défilé le premier jour. Tout à fait, par les exposants donc du salon qui vont présenter toute leur nouvelle collection qui sera présentée après sur le salon sur vendredi, samedi, dimanche. Donc jeudi soir, à partir de 19 heures, un magnifique défilé de mode dans le beau cadre du Radisson. Oui, et j'ai cru comprendre que si on voulait les meilleures places, il valait mieux réserver. Il faut mieux réserver, c'est vrai. Directement au Radisson. Eh oui, directement. On dit, voilà, je suis une bande, je viens avec quelques copines, on veut une place bien placée, enfin, un endroit bien placé, une table bien placée pour regarder le défilé. Défilé qui sera donné par qui ? Alors, par plusieurs créateurs, Rereata, Gaëlef, Reva, Tahiti Eden Store, Naori Création, voilà, des exposants qui seront sur le salon et qui présenteront après ces modèles. C'est vrai que c'est toujours plus vendeur de présenter des modèles dans un défilé que sur important. Donc voilà, c'est l'occasion d'une belle soirée. De regarder, voilà. Exactement. Puis c'est bien de démarrer comme ça, comme ça on sait ce qui nous attend pendant le reste du salon de la femme et de l'enfant. Tout à fait, exactement. On parlait de la femme là, on va y revenir dans un instant. L'enfant sera mis en valeur de la même manière ? Tout à fait. Donc, il y aura également des stands pour les enfants et surtout beaucoup d'animations parce que les enfants, ce qu'ils veulent, c'est pas forcément faire les boutiques, c'est s'amuser. Oui. Donc, il y aura un kids club avec des animateurs, il y aura des balades à poney, il y aura des manèges, il y aura des ateliers créatifs, il y aura un stand Temata Photo, et on est très heureux d'offrir les 200 premiers portraits d'enfants sur le salon de la femme avec cet exposant. Oui, tout à fait, hein. Donc on y va. Alors là, c'est que pour prendre le portrait d'un enfant, hein. Voilà, le portrait ou de votre enfant ou de vous avec votre enfant. Les 200 premiers enfants qui arriveront au stand Mata Photo auront leur portrait. Tout à fait. Bébé Tahiti leur offre les 200 premiers portraits avec le CD des photos qui seront prises pendant le shooting. Vous avez un petit truc là pour compter les personnes quand elles arrivent ? Tac, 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 oui. Bon, alors ça, c'est bien. On a le programme sur le site Bébé Tahiti. Tout à fait. Bebetahiti.pf, mais également sur l'événement Salon de la femme et de l'enfant sur Facebook, avec toutes les infos. Et puis, c'est un site où tous les exposants peuvent mettre des photos et leur offre également, puisqu'il y a vraiment de très belles offres de tout ce qui est institut de beauté, salon de coiffure, tous les exposants. Voilà, pour bénéficier de prix, évidemment, comme à chaque fois que vous organisez quelque chose, hein. L'intérêt, c'est justement d'avoir des prix qui ne sont pas proposés habituellement. Le reste de l'année. Et à côté de toi, il y a Isabelle qui représente Fenua Pop. Oui. Et Fenua Pop, ce sont les sacs, donc, ou c'est quoi ? Oui, absolument. Fenua Pop, c'est la création de lignes d'accessoires et plus particulièrement de sacs qui associent l'artisanat local polynésien dans le domaine de la vannerie et l'univers de la mode tel qu'on peut le voir à l'international. Voilà. Oui, ça c'est génial. Donc c'est une super idée d'avoir rajouté le côté cuir, le côté un peu bling bling aussi, hein, sur des produits de chez nous. On n'a pas l'habitude, on sera plutôt habitué à quelque chose de plus local. Donc là, ça c'est toi qui les réalises ? Absolument. L'idée était de reprendre le savoir-faire de nos tresseuses polynésiennes qui sont remarquables. Je parle notamment de l'artisanat des Australes, Rimatara, Rurutu, Tubuai aussi, que je travaillerai par la suite avec le Niau Blanc, et d'associer, voilà, l'univers de la mode internationale et d'en faire un produit véritablement mode. Mode et international, pas que local. Absolument, oui. Hein ? C'est bien ça, parce qu'en fait, tu travailles avec des artisans, tu leur dis voilà ce que je veux, voilà le modèle que j'aimerais, mais avec un produit local, et ensuite tu rajoutes ta petite touche, c'est ça ? Alors, c'est une manière de travailler, mais je fais aussi également des créations. C'est-à-dire que je demande à mes artisanes un certain type de modèle avec un certain type de tressage que j'adapte ensuite. Je voulais aussi parler du chef d'atelier qui s'occupe de toute la partie cuir. Il s'appelle Marc Chabert. C'est quelqu'un de remarquable qui m'a suivie dans cette aventure. Il travaille avec des Polynésiens qui font toute la partie cuir. Il faut savoir que les peaux arrivent entières à Tahiti et que tous les accessoires que vous voyez montés sur les sacs ont été travaillés, cousus, doublés, assemblés ici à Tahiti par des Polynésiens. Alors, vous savez que quand les choses marchent à Tahiti, après, elles seront toutes copiées. Oui, alors là, je dirais que c'est très flatteur pour Fenua Pop. C'est la rançon du succès. C'est la rançon du succès. Aujourd'hui, les pièces de Fenua Pop sont limitées. L'idée, c'est d'avoir des pièces exclusives. Des pièces uniques. Et des pièces uniques. C'est-à-dire que je suis sûre que ce sac-là, je vais pas le retrouver en soirée quand je vais sortir, bah, tiens, par exemple, je vais au défilé, je sors mon sac, je vais pas retrouver Virginie avec le même. Absolument. Et puis que chaque femme se retrouve dans leur sac, dans leur accessoire Fenua Pop. Donc, c'est combien de personnes qui travaillent dans Fenua Pop ? Alors, il y a ce monsieur qui utilise le cuir, vous ? Alors là, il y a aux alentours d'une vingtaine de personnes en comptant la couturière, les différents artisans qui interviennent, l'imprimeur, la graphiste, mais également, bon, ça... C'est génial. Oui, oui. Vous avez eu une formation ? Absolument pas. Je suis une autodidacte. Après avoir consacré du temps avec mes enfants, j'ai voulu me lancer dans une nouvelle aventure et associer notre culture locale avec la culture métropolitaine pour, voilà. Ah ben, moi, je trouve ça formidable. Bravo. Faudra qu'on aille faire un petit reportage chez vous. Aujourd'hui, à part aller au Salon de la Femme et de l'Enfant, où est-ce qu'on peut retrouver vos créations ? Alors aujourd'hui, Fenua Pop n'a pas de point de vente. Je privilégie... Pas encore. Pas encore. Je privilégie les salons exclusifs. exclusifs et de belle qualité, comme le Salon de la Femme qui a lieu à partir de demain. Mais j'espère bien un jour pouvoir proposer mes produits dans un bel établissement à Tahiti. Peut-être une page, un site web ou une page Facebook qui a été créée ? Absolument, vous pouvez trouver les collections sur Facebook, où vous avez une idée un petit peu de l'univers de Fenua Pop, et aussi voir les chaussures Fenua Pop qui ont été fabriquées ici à Tahiti, qui ont été complètement montées, cousues, Alors, le nom de la page Facebook. Avec les accessoires Fenua Pop. Non, j'ai hâte, quand je vois déjà l'originalité au niveau des sacs, j'ai hâte de voir les chaussures. Alors, et puis le chapeau est fabuleux aussi. Merci. Donc, alors, voilà, Fenua Pop sur le journal, Fenua Pop, le journal, sur la page Facebook. Sur la page Facebook. On vous redonnera ça, bien sûr, hein, et puis comme ça, vous pourrez les découvrir. Et autrement, direction à partir de demain du Radisson, au Radisson, à partir de 9 heures jusqu'à 18 heures tous les jours et jusqu'à dimanche. Tout à fait. 9 heures, 18 heures tous les jours, les soirées jeudi, vendredi, samedi. Et restauration sur place. Évidemment. Merci les filles. Je vous redonne un autre numéro, c'est celui de DB Tahiti, si vous voulez plus d'infos sur le programme, notamment 53 37 00 et la page Facebook, le site web, pardon, www.dbtahiti.pf. Merci encore et bon salon. Merci. Tē nā ʻō noa ra ʻo teie faʻanahoraʻa ʻāpī teie, roto ia tā tātou mau tāupoʻo pānia nei pae ʻore, ʻua tuʻuhia atu teie mau rāveʻa te popaʻā i roto, nē, ʻaita i te aha tō tātou manaʻo, ʻa tira ia parau. ʻUa ʻite tātou i teie hepetoma, mahana pae nei hoʻi, e tupu ai teie parau rahi nō te mau vahine i roto i te ao tāʻatoʻa nei, nā ʻō ra ʻoe i teie mahana, haʻamata tātou e fāriʻi mai teie mau parau tuahine tō tātou. Nā mua roa, nō ʻō roa mai nō Moʻorea, e ʻua tae mai i rotopū ia tātou. Tōrarau, Rava, tae mai. Voilà, t'as raison Mario. Un petit tour à Moʻorea maintenant, après avoir été au Radisson. Prenez vos micros toutes les deux, merci d'être là. C'est une nouvelle édition, la troisième de Live Music pour Vahine Orama. Vahine Orama, rapide présentation de cette association. Ben, Tara en parlerait mieux que moi, puisqu'elle fait partie de l'association de Vahine Orama. Bah, tu peux le dire juste en français pour présenter l'association qui est à Moʻorea, hein. Oui, Vahine Orama, c'est une association présidée par Madame Elisabeth Hermont et qui s'occupe des femmes battues de Moʻorea. Vous, comment vous travaillez au quotidien ? Ben, on nous appelle, ce sont des femmes. Et puis après, vous leur donnez des solutions, des rendez-vous ? Des rendez-vous, voilà. Aujourd'hui, quand on est une femme battue à Moʻorea, qu'est-ce qui s'offre à nous comme solution ? Est-ce qu'il y a un foyer qui existe ? Est-ce que vous nous renvoyez vers la gendarmerie ? Comment ça... Oui, nous renvoyons les femmes vers la gendarmerie et vers le constat de médecin. Toujours. Voilà, toujours. C'est ce que vous conseillez aux femmes. Voilà, tout à fait. À quoi ça sert alors ? C'est pour que le mari ne les frappe plus, quoi. Pour qu'il soit... C'est une sorte d'avertissement, c'est-à-dire que quand on fait un certificat médical et qu'on va chez le gendarme, c'est pas vraiment une plainte, mais on signale que voilà, c'est arrivé. Un avertissement plutôt, voilà, c'est un avertissement pour que ça ne se renouvelle pas. Absolument. Voilà. D'accord, c'est une sorte de preuve aussi, hein, donc ça, c'est important. Il y a un numéro que les gens peuvent faire, c'est un numéro gratuit, c'est pour Vahine Orama ? Oui, c'est Fare Tamahau, je crois aussi, ou Fare Metua. Oui. Ah, d'accord. Voilà, c'est le même, voilà. C'est le même numéro, d'accord. Bah, je vous le redonnerai, là, je l'ai pas sous les yeux, mais je vous le redonnerai sur notre page Facebook. Et puis alors, Mozart Festival, c'est les organisateurs de ce concert. Mozart Festival qui a combien d'années maintenant ? J'ai l'impression que ça fait un bout de temps, hein ? 3 ans maintenant. 3 ans seulement ? Oui, on est une jeune... Donc, 3 ans que cette association existe, et au départ, c'était aussi pour faire bouger Moʻorea, parce qu'il n'y avait pas de raison que nous, à Tahiti, on ait des choses et qu'à Moʻorea, vous ayez rien. Voilà, exactement. Donc, c'est toujours votre leitmotiv, c'est toujours votre objectif. Ah, toujours pareil, toujours pareil, de faire venir des artistes de Tahiti sur Moʻorea, de façon à faire découvrir de grands artistes qui se produisent chez vous et pas chez nous, quoi. Et alors, ce week-end, donc vendredi soir, on aura rendez-vous au Sofitel Ia Ora. Au Sofitel. Qu'est-ce qu'il y aura au programme ? Ah, un plateau de femmes, uniquement de belles voix, des chanteuses, des femmes exceptionnelles qui viendront chanter, des artistes de Moʻorea, hein, tels que Awata, qui est une grande chanteuse. Mimi Fé aussi. Mimi Fé, Doriel. Une ancienne de Moʻorea, il y a Amandine qui habitait Moʻorea, maintenant elle est revenue sur Papeete. Exactement, ouais, ouais. Donc, est-ce qu'on pourra manger sur place ? Bien sûr. Est-ce que, oui ? Comme pour la première année, un snack sur place avec un bar. on va mettre des tables à disposition ainsi que des chaises, que la première année, on avait dit, amenez vos pehuehues. Bah, voilà, c'est toujours d'actualité. Vous pouvez toujours amener vos pehuehues, puisque les enfants, pour les moins de 12 ans, c'est gratuit. Et les moins de 18 ans, les étudiants, c'est 500 francs, ce qui est vraiment rien du tout. Donc, c'est un jardin éphémère, un jardin de verdure éphémère, un théâtre de verdure éphémère. Donc, les enfants pourront gambader pendant que les parents font la fête. Voilà, exactement. Mais les enfants savent très bien s'amuser avec la musique aussi, hein. Tout à fait. On l'a vu, nous, sur le LM Show. Si vous voulez plus d'infos, parce que les tickets, on peut les prendre sur place, mais on peut les prendre aussi maintenant, si par exemple quelqu'un vous appelle. Oui, tout à fait, mais sur place, c'est bien. Donc, 29 72 15, 29 72 15, c'est gratuit pour les moins de 12 ans. Il y a un petit message que vous avez envie de dire aussi à tout le monde, c'est par rapport au parking. C'est de faire du covoiturage autant que possible. Oui, parce que le parking du Sofitel est un petit peu limité. Enfin, on peut quand même accueillir presque 400 personnes si les voitures sont pleines, donc. Mais il serait plus intelligent de covoiturer, quoi. Donc, covoiturer, il y a encore de la place à l'hôtel pour ceux qui sont de Tahiti et qui veulent aller à Moorea juste pour le week-end. Oui, oui, tout à fait, tout à fait. C'est vrai ? Il est plein samedi, mais vendredi, il y a de la place, ouais. Il faut y aller. Voilà, vendredi, il y a de la place. Allez, rejoignez-nous. Mozart Festival, en plus, moi, j'y serai aussi, puisque vous m'avez demandé de présenter cette soirée. Et c'est très gentil, merci. Et j'irai avec plaisir. Mario, tu viens aussi ? Non. Ah bon ? Pourquoi tu veux pas ? Je suis fier de Moorea. Ah. J'ai envie d'aller à Maiʻo. À Maiʻo. C'est juste après. Ah bah, j'aimerais bien aussi, j'ai jamais été, hein. Alors ça, c'est un petit message. Merci. ʻOia, māuruuru maitaʻi, te mea fāriʻi mai tātou ia Hatara, Hatara, ʻia ora na. ʻIa ora na. Nā rua e paraparau i tāua nā mua roa hau haere mai te taurua tātou ā mahana pae nei. Teie pae, e tāʻatiraʻa teie, ā? Tāʻatiraʻa. Tei topahia ʻOrama? Vahine ʻOrama nō Moʻorea. Nō Moʻorea. E fea matahiti teie nei, te haʻamauraʻahia mai? Ā, manaʻo nei vau tē haere ra paha te 5 matahiti teie nei. 5 matahiti, ā? ʻĀtīrā noa atu, tē vai ra terā mau parau Peretiteni tahito, i Peretiteni mai, tae mai teie mahana, mai tā ʻoe e parau ra nā roto i te reo farāni. Pauroa te matahiti tē faʻatupu nei ʻoutou tā ʻoutou mau tāpura ʻohipa. ʻOia ia, mai te matahiti maʻiri aʻe nei, te piti ra matahiti teie vau e tōtō, i ō ai i roto te tāʻatiraʻa. ʻA piti atu ra e matahiti tō ʻiteraʻa tā mātou mau faʻanahoraʻa. Terā matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua rave mai mātou te hōʻē faʻanahoraʻa nō te haʻamāramaramaraʻa te mau huiraʻatira nō Moʻorea, nō niʻa hoʻi e tā mātou tārena ʻohipa. Tārena ʻohipa. E, nō niʻa te parau ānei nō te mau vahine, ʻaore rā te mau tamariʻi, ā? E ʻua faʻatupu tō mātou hōʻē taurua, hōʻē mahana nā te mau tamariʻi. Arbre de Noël paʻi parauhia, Noera nā te tamariʻi. E nō teie matahiti, ʻa tae noa atu teie ʻāruʻe tāua e paraparau, tē vai faʻahou ra te tahi mau tārena? E, manaʻo nei vau i te 24, ʻaore i te 25 nō Novema, te mahana nō te mau vahine, nō te vahine te ao tāʻatoʻa nei. Te ao tāʻatoʻa nei atoʻa. E faʻatupu faʻahou mātou hōʻē faʻanahoraʻa nā mātou. E mea ra tāua Hatara teie nei, teie mahana pae, ā? Mahana pae 8 nō Māti, i roto i te hōtēra, hōroʻa mai na te Sofitel ʻia ora. Ā. ʻIa haere na tātou nei te vāhi nō Vaiʻare, terā haereraʻa tātou nā terā pae, ʻua horo na atu ʻoutou. Terā terā hōtēra. Terā terā hōtēra. C'est pas loin. E, je connais, moi. E, mea pinepine paʻi mātou haere nā terā mau vāhi. Te auraʻa, e aha te ʻohipa e tupu i teie pō mahana pae i roto i te hōtēra? E ʻāruʻi hīmeneraʻa ia ʻo tē faʻanahohia mai e Mozart Festival. Nā Fabienne te reira ʻohipa i peretiteni mai. E vahine nā te haere mai hīmene i terā pō, ā? Mea Doriel, mea Doriel, ia Hauata, ʻo tuʻi tō rāua roʻo i Moʻorea, e nā ʻō nei, nā te ao atoʻa nei, ʻo Hauata, ʻua haere ʻo Hauata nā roto i te ao nei, ā? Te reira mau mea tāʻatoʻa, haʻamata i te hora 6. Hora 6 te ahiahi. E. Te auraʻa, nā roto haere tāmaʻa, tē vai ra te māʻa i ʻō. ʻAmuʻamu. E, mai te peu nā roto haere mātaʻitaʻi i te ʻāruʻi hīmeneraʻa, nā ʻō noa tātou e 1500 French. 1500 farāni. Moni tomoraʻa, taʻata paʻari. Tamariʻi rā. Taʻata paʻari. Tei raro mai ia 100 tārā, 100 tārā, te reira. Nō te haere mātaʻitaʻi ia. Te reira. E, terā mau tamariʻi i raro mai te matahiti ra, ʻaita ia rātou mea tāmoni ʻore, mātaʻitaʻi teie tāpura ʻohipa. E nō te haereraʻa mai i te hōtēra, tē anihia nei mau taʻata ʻia nā muri mai paʻi te tahi mau pereʻoʻo, ʻeiaha paʻi haere mai tō rātou pereʻoʻo, hōʻē taʻata, hōʻē pereʻoʻo, hōʻē taʻata, e te pae ʻō. E, ʻua ʻite vau, terā atu nā pereʻoʻo i roto i terā parking, pas plus. ʻIa ʻore nā, ʻāpapa nā te poromu rahi. Te reira. C'est pas bon, nehenehe faʻahou ia. Te reira. Te auraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ia tātou tō Moʻorea, mai te peu e maha taʻata ra mea hau roa atu ia. Te reira. Māuruuru maitaʻi, Hatara, terā nūmera 29. Nā Fabienne te reira nūmera. 12. Ā, nō niʻa ia terā mau taʻata hīmene. C'est bien, nā te parau vahine nā, te auraʻa, terā nā terā pō, pauroa tō Moʻorea, terā mau tāne, faʻaruʻe tā ʻoutou parau vahine, tari pauroa i te Sofitel, faʻaruʻe atu ē. Vendredi, samedi, dimanche. Vendredi, e nā Lena ïa e faʻanaho mai, e rauti mai te reira ʻāruʻi. Ah, elle va bien chanter, tāna atu ïa. Non, moi, je chanterai pas. Non, danser. Nehenehe atoʻa. Non plus. Māuruuru maitaʻi, Tara, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, Tara, nō ʻoutou terā e tō Moʻorea, e mahana pae nei, nā muri ʻōrua te haere te mea. Tē haere ra tātou i niʻa i tā tātou mau parau ʻāpī. Parau ʻāpī poto noa, nō teie veʻa nā tātou, teie avatea nei. Faʻahaʻamanaʻo atu nei tātou, teie mahana, mahana toru. Ananahi ra te ʻōroʻa ïa pae nō Matiʻere ānei. Pēnei, i roto i tā tātou mau upoʻo parau, tātou faʻaroʻo mai i te tumu parau. Tōroro, tāmau mai. Il est 11h30 sur La Première, c'est l'heure du journal de la rédaction présenté par Thomas Terry Teporouarei. Et bonjour Thomas. Bonjour Léna. On commence avec une conférence de presse, celle des présidents océaniens. Oui, démarrage aujourd'hui donc de la conférence des présidents des parlements océaniens. Il s'agit des îles Cook, Niue, Samoa, les deux Samoa, les deux parties, Tonga, Tuvalu, Wallis-et-Futuna et Rapa Nui. Ce regroupement vise à des échanges et à favoriser le partage des expériences entre les institutions politiques de ces pays. Cette première conférence entre les Océaniens est marquée aujourd'hui par la signature d'une charte. Elle s'achèvera demain. À noter la présence dans nos journaux ce soir de représentants de ces pays qui sont donc invités par Reihere O dans le journal en français et Heiata Belluc. Notez également, ça c'est important, Léna, que le président Oscar Manutahi Temaru sera l'invité de nos journaux demain. Demain soir, on parlera politique forcément, avec cette grande question existentielle, où en est la réinscription de la Polynésie sur la liste des pays à décoloniser de l'ONU ? Réponse peut-être dans nos journaux demain soir. Est-ce que le public pourra poser des questions ? Oui, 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 ils peuvent. Évidemment, voilà, évidemment, vous allez sur la page Facebook, hein, vous la connaissez, ou bien sur le site La Première. On continue avec le 5 mars, c'était hier, la commémoration de l'arrivée de l'Évangile. Très important, 5 mars, date historique pour l'Église protestante maohi, et depuis 79, jour férié pour la Polynésie, sur décision de l'Assemblée territoriale à l'époque. La communauté protestante s'est rassemblée hier à Mataiea pour ce que l'on appelle l'arrivée de l'Évangile. Comme à son habitude, le conseil municipal de Arue a rendu hommage à Henry Nott, Henry Nott, le traducteur de la Bible en tahitien. Dans cette histoire d'évangélisation, descendants, les Pomare ont eu un rôle prépondérant. À Pueu, hier, Joinville Pomare, descendant direct de Pomare II, veut écrire un livre sur les traités signés par ses ancêtres, traités qui n'auraient jamais été respectés par la France. Vous voyez le reportage de Brigitte Olivier et Sandro Lee. Joinville Pomare ne renie rien, ni son passé d'activiste revendiquant de terres, ni ses ancêtres et les traités qu'ils ont signés. Aujourd'hui, fier du nom qu'il porte, il se pose juste quelques questions qui ont à voir avec la conversion du roi Pomare II quand les missionnaires sont arrivés à Tahiti et les conséquences de ce geste. Est-ce que ces fêtes-là veulent dire beaucoup de choses aujourd'hui ? Je ne sais pas si Pomare II était vraiment un converti. Est-ce que notre peuple a avancé dans ce nouveau monde ? La démocratie a-t-elle aujourd'hui fait évoluer notre peuple ? Monarchiste de gauche, leader du Pomare Party, Joinville Pomare est un peu moins remuant que par le passé. Il a troqué l'activisme pour la recherche et il aurait voulu que les traités de 1842 et 1880 signés par ses aïeux soient respectés. Le général de Gaulle les a considérés comme caducs après le référendum de 58 et les problèmes des Polynésiens viennent de là, affirme ce passionné d'histoire. Ces traités rappellent à la France que nous sommes des indigènes, des autochtones, et qu'elle a des devoirs vis-à-vis de nous. C'est un outil de travail qui aurait permis aux Tahitiens d'abord d'être respectés dans ses droits et qui aurait interdit à la France de faire ses essais nucléaires dans notre pays. Depuis 2004 et l'accession des indépendantistes au pouvoir, on aurait pu le croire apaisé. Le Pacifique Sud a mis en évidence une situation inquiétante. Le thon dit obèse est la variété la plus menacée. Le reportage, voyez le reportage d'Olivier Jeanneman et de Robert Tamanogi. Le Pacifique occidental et central est désormais la plus grosse pêcherie de thon du monde. En 2011, les pêcheurs ont remonté de l'océan 2 300 000 tonnes de thon. Un effort de pêche considérable qui met en péril la ressource à court et moyen terme. Il y a lieu de s'inquiéter pour au moins une des quatre grandes espèces de thon, hein, qui est le thon obèse, où tous les indicateurs montrent qu'il est surpêché maintenant, hein, il est passé de très exploité à surpêché. Le thon jaune et le germon du Sud continuent à être très exploités et vont sans doute rentrer dans la catégorie surexploité d'ici quelques années. Les directeurs des pêches de la CPS ont identifié depuis longtemps les responsables de cette surpêche. Il s'agit essentiellement des armements japonais, taïwanais, américains et européens qui négocient des accords avec les petits pays insulaires. Pour certains d'entre eux, comme Kiribati, les licences accordées aux étrangers représentent 60% de la richesse nationale. C'est très loin d'être le cas en Nouvelle-Calédonie, où la pêche hauturière contribue à moins d'1% du PIB. Mais cette richesse pourrait diminuer à l'avenir si la surpêche pratiquée ailleurs continue. Et les thons se caractérisent, qu'ils soient blancs, jaunes ou obèses, par leur qualité de poissons migrateurs. Ils transitent par la Nouvelle-Calédonie. Et donc, si nous, nous faisons attention d'en pêcher qu'une part raisonnable lorsqu'ils sont dans nos eaux, s'ils sont surpêchés, par exemple sur des zones de reproduction, cela peut conduire effectivement à un déclin de la biomasse disponible et donc des ressources économiques pour nos pêcheurs. À la différence de l'Atlantique, il n'existe pas de quota de capture dans le Pacifique, mais des quotas d'activité de pêche. La huitième conférence de la CPS pourrait ainsi recommander une révision à la baisse de ces quotas, mais la décision finale reviendra quand même aux gouvernements des États membres de la CPS. Voilà, c'était le journal en langue française présenté par Thomas. On le retrouve tout de suite pour le VA Poto avec Mario aussi. Tā tātou mau parau ʻāpī poto noa nō teie taime nei, Thomas, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. Haʻamata tāua nā mua te rururaʻa. E, rururaʻa nā te mau peretiteni ʻāpoʻoraʻa rahi e vai ra i roto i te moana Pātitifā. Tītauhia e peretiteni o tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi. E, ʻāmui mai rātou, tō Niue, tō Hamoa, pae Marite, pae Tiʻamā, Tonga, Tuvalu, ʻo ʻUvea Futuna atoʻa, e nā reira atoʻa Rapa Nui. E, tē ʻimi rave ra i te tahi rāveʻa ʻia faʻaau maitaʻi, ʻia tupu te auraʻa pāpū maitaʻi i roto ia rātou, e auraʻa ʻohipa, tauiraʻa manaʻo, nō te mea, mea ʻaravihi roa rā tō tātou hoʻi rā, mau taʻata, mau tiʻa, i te arataʻiraʻa i te ʻohipa i roto i te tahi ʻāpoʻoraʻa rahi. E ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi, tē vai ra ia te tahi mau tauiraʻa e faʻaʻohipahia ra, hinaʻarohia ra i roto ia rātou, ʻua tuʻurimahia te tahi faʻaauraʻa pāpū maitaʻi i roto i teie puʻeraʻa peretiteni ʻāpoʻoraʻa rahi, i teie mahana e hope teie nei rururaʻa, ananahi. Pēnei aʻe nō mai te tahi mau manaʻo ʻāpī, teie pō. Tātou, ā? Teie pō. Māuruuru maitaʻi Thomas. ʻĀ, hoʻi mai tātou nei a Joinville, Pōmare, te reira? E, haʻamanaʻo tāua, ʻua ʻite tāua i te reira mea, pae nō Māti, te ʻōroʻa i roto i te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, haʻamanaʻoraʻa i te taeraʻa mai te ʻevaneria i roto i tō tātou fenua, pae nō Māti. E, inanahi rā pae nō Māti, ʻua haʻapaʻo atoʻa te ʻāpoʻoraʻa ʻoire o ʻArue i te tahi tuʻuraʻa pūpātiari i te menema o Henere Noti, te taʻata i huri i te Pīpīria nā roto i tō tātou reo, ʻua ʻite reira. E, te ʻōpū fētiʻi Pōmare, parau rahi tōna i roto i te parau, roto i te ʻaʻamu, nō te pororaʻa i te ʻevaneria i roto i tō tātou fenua, ʻua ʻite reira. E, tōna tiʻa i teie mahana ʻo Joinville Pōmare, tē mātau maitaʻihia, tē vai ra tāna tītauraʻa. Hōʻē tāna hinaʻaro ʻia faʻaʻohipahia te mau parau faʻaau i tuʻurimahia i rotopū i te ariʻi, tōna tupuna, e te hau farāni, i terā rā tau, ʻaita terā mau parau faʻaau i roto i tāna hiʻoraʻa i faʻaturahia. Hiʻo mai tātou i teie nei tumu parau e hōroʻahia mai e Eva Rapoto rāua Sandro Lee. Taʻata mātauhia ʻo Joinville Pōmare i te fenua nei, ʻa tahi roa ra fāriʻi ia Pōrīnetia Tahi i roto i tōna ʻutuāfare. Huaʻai nō roto mai te ʻōpū hui ariʻi, e ono tamariʻi, 11. Nōna te taeraʻa mai te ʻevaneria i te fenua nei e parau faufaʻa roa, nō te ʻĒtārētia Porotetani, nō te ʻāʻai atoʻa rā o tōna tupuna. I teie mahana te parau o te iʻoa Pōmare, ʻite mai tātou fātata, ʻite mai ʻoe iāʻu e taʻata, ʻua tiʻa mai au i niʻa 30 tiʻahapa mau matahiti nō te parauraʻa i te hau farāni e te feiā poritita o teie fenua. ʻAita teie mau parau tārimaraʻa a tātou mau tupuna i rave, Pōmare mā e Pōmare pae, i faʻaturahia i te parau o te fenua. Tāna ia ʻaroraʻa rahi tae mai ai i teie mahana, ʻia faʻaturahia te tiʻaraʻa fatu fenua o te Māʻohi. ʻIa au te faʻaauraʻa tuʻurimahia te ʻōpū hui ariʻi Pōmare i terā ra tau. E aha paʻi te tumu, te feiā poritita, e ʻore e parau i te hau farāni, ʻia faʻaturahia teie mau parau mana. Mai te matahiti 1946, tae mai i teie mahana, te vauvau o te taʻata māʻohi, taʻata fatu fenua, ʻua riro ʻōna ei taʻata veve i teie mahana. Taʻata ʻāiʻa, tē riro ra ʻōna ei taʻata ʻōvere i roto i tōna fenua. I teie mahana, tē pāpaʻi ra ʻo Joinville Pōmare i te hōʻē puta i niʻa i te mau parau mana faʻaotihia i te ʻōpū Hui Ariʻi Pōmare i terā ra tau. Māuruuru maitaʻi Eva nō teie tumu parau. ʻŌpani roa ra i tā tātou, ʻia, tē haere paura tā tātou ʻāʻahi. E ʻere ānei, Toma? Tē paura te ʻāʻahi, rā i te hiʻoraʻa, i te tuatāpaparaʻa, te tahi tōmite nō roto mai i te tōmite ʻāmui o te Moana Pātitifā Patuʻa, i roto i tā rātou hiʻoraʻa mai te peu ē, eʻita e faʻaitihia te hīraʻa ʻāʻahi i roto i tō tātou moana, e riro te reira i te pau ʻāʻere tā tātou mau tamariʻi i teie hotu ʻoia hoʻi o te ʻāʻahi. Hiʻo mai tātou i teie tumu parau, tātarahia mai Vito Hapairaʻi. Te moana Pātitifā tei mātau maitaʻihia nō te tautai ʻāʻahi i te ao nei. I te matahiti 2011 ra, ʻua tautaihia nei 2 mirioni 300 ʻāʻahi, rahi roa te tautai o teie iʻa, ʻo tē riro i roto nā matahiti haerehia atu nei i te ʻore roa. Il y a lieu de s'inquiéter pour au moins une des quatre grandes espèces. E nehenehe hoʻi e haʻapeʻapeʻa nō te ʻāʻahi ʻuteʻute iho ā rā. ʻUa ʻite mātou ē ʻua rahi roa teie iʻa i te tautaihia. E te ʻāʻahi piʻihia ʻāʻahi tariʻa. E te ʻāʻahi tere, te reira atoʻa tē riro roa i te ʻore ananahi. Entrer dans la catégorie surexploitée d'ici quelques années. ʻUa hiʻopoʻa teie mau faʻatere nō te pā o te ravaʻai i te feiā e tautai rahi nei i te ʻāʻahi. Te Tāpōnē, Taiwane, Marite, e ʻEuropa mā, e faʻanaho nei tā rātou mau parau faʻaue teie mau fenua naʻinaʻi nō Pātitifā. Nō te tahi mau fenua mai iā Kiribati, 60% o tāna ʻimiraʻa faufaʻa. E ʻere rā te reira tei ʻitehia i Taratoni, 1% o te faufaʻa. Teie rā, e nehenehe roa teie faufaʻa i te ʻore roa, mai te peu e nā reira noa hia i te tautai. Les thons se caractérisent. E mau iʻa teie e mātauhia nō tō rātou tere rahi i te tahi e te tahi tuhaʻa. E tere rātou nā Taratoni. E ara, ʻeiaha e tautai rahi roa. ʻIno roa atu ai, tītau-atoʻa-hia ʻia faʻatura i te mau vāhi haʻapataraʻa. ʻAita anaʻe ra, e ʻore roa ia te reira. ʻImiraʻa faufaʻa hoʻi nā te feiā ravaʻai. ʻAita e faʻatureraʻa nō te tautai ʻāʻahi mai tei ʻitehia i te pae moana ʻAtaranetita. E nehenehe te mau faʻatere tīʻaʻau nei i te parau o te tautai ʻāʻahi, te faʻaue faʻatopa i te tautairaʻa ʻāʻahi, teie rā te faʻaotiraʻa hopeʻa, nā te hau ʻāmui ia te reira e faʻaoti. Māuruuru maitaʻi. Nā te ipo tā tātou tuhaʻa i haʻapaʻo mai. Toma, ʻua hope tā tāua veʻa? ʻUa hope tā tāua veʻa. Haʻapaʻohia mai te ipo, Billy, vahine. Māuruuru maitaʻi, Toma. Māuruuru, terā, i terā atu, terā parau, mea maʻa sashimi e faʻaoti na e ʻāmiti, e teie. ʻUa ʻite ʻoe e aha te māʻa numera hōʻē roa i te avatea. Poulet petit pois. Honu pātoro. Philippe, haʻafiti paʻi Philippe, nō terā nuʻu hiva. Nō terā mea parauparau noa ra vau, c'est bon, hein? Poulet petit pois. Oh, c'est bon. Ce sont les perles de Japon, on dit. Mea rava. Tāmui mea Sapone mā. Je dis n'importe quoi et Mario, il dit oui. C'est bien, il est pas contrariant. Bonjour, et on va encore parler de femmes. Vous savez quoi ? Vendredi, c'est la journée de la femme. Si vous ne le savez pas, eh ben, avec tous les événements qui sont organisés, eh ben, maintenant vous le savez. Bonjour à mes invités. Alors, il y a Evelyne et Simon. La Tahitienne, c'est la 12e édition. Et elle aura lieu ce samedi. On peut encore s'inscrire, on peut même s'inscrire le jour de la course, hein. Par contre, il y aura un petit pour les femmes et il y a des hommes qui vont se déguiser en femmes juste. Alors, ils n'ont pas l'autorisation parce que normalement, c'est vraiment les femmes. Mais ils aiment bien, c'est devenu un jeu aujourd'hui, hein. C'est un jeu, mais disons, cette année, on insiste quand même pour qu'ils soient un peu plus solidaires vis-à-vis de la femme, qu'ils viennent les encourager. Et jouer à la sécurité, voilà, jouer la sécurité des femmes sur le bord de la route, leur donner aussi à boire, c'est aussi bien. Ah, c'est bien ça, oui. Il y a les ravitaillements d'eau, qu'ils se mettent sur les ravitaillements d'eau et qu'ils aident les femmes moralement. Pourquoi vous voulez pas d'hommes, au fond, sur cette course ? Tout simplement, cette course, elle a été faite pour les femmes, donc, mais surtout pour les cancers dits gynécologiques. Elle concerne les femmes et il existe ailleurs, hein, quand même, même à Paris, hein, la Parisienne, et les hommes ne viennent pas. Et ce jour-là, on voudrait que les hommes respectent ce désir, que c'est une course de femmes pour les femmes. Et il y a d'autres rassemblements, voilà. Cela étant, s'ils ont envie de donner un petit côté fun à la journée, ils peuvent venir et déguisés, ils vont sur le bord de la route, ils se rapprochent de vous et ils disent, voilà, moi, je veux bien vous aider à donner les bouteilles d'eau en passant ou ramasser les pehu, parce qu'il y en a à la fin de la journée, hein. Beaucoup de choses. Oui, mais c'est une très bonne solution. Et puis même, comme je dis, pourquoi ne pas prendre un instrument de musique et puis jouer de la musique sur le bord de la route, hein, pour donner vraiment une autre motivation pour les femmes. Oui, pour encourager vraiment les femmes qui participent. Alors, est-ce qu'on a besoin d'un certificat médical ? Parce que c'est 3 kilomètres 2, c'est pas très long, mais est-ce qu'on a besoin d'un certificat médical pour participer à cette course ? Et oui, nous sommes obligés, et c'était exigé, le certificat médical pour toutes les coureuses. C'est une loi qui est passée dans le domaine du sport, donc on ne peut pas faire autrement. Les marcheuses n'en ont pas besoin de certificat. Mais attention, si elles mettent marcheuse, elles doivent marcher, elles ne doivent pas courir. Voilà. D'accord. Ah, c'est toujours une question d'assurance aussi, il faut y penser. On demande aux mamans qui sont accompagnées de leurs enfants, on ne les refuse pas, comme avec les poussettes, qu'elles prennent part à cette course, mais en dernière position, pour ne pas être bousculées. Il faut éviter tout incident ce jour-là. C'est pas une course, c'est pas une course compétition, on va dire. Voilà, et c'est pas une course compétition, c'est une course pour aider une association. Et cette association, en fait, je l'avais noté, c'est l'association APRLC, c'est-à-dire l'Association polynésienne de recherche et de lutte contre le cancer. Ça veut dire que tous les bénéfices de cette journée, tous les dons supplémentaires que vous aurez eus, seront reversés directement à cette association. Tout à fait. L'année dernière, nous avons reversé un chèque de 2 250 000. Combien ? 2 250 000. Waouh, félicitations. Il faut que les femmes viennent nombreuses. On avait battu un record l'année dernière. L'année dernière, c'était le record. Et donc, il faudrait 3456 femmes. 3456 femmes qui s'étaient inscrites l'année dernière. On peut faire mieux cette année. Allez-y, vous avez jusqu'à vendredi si vous voulez payer juste 1000 francs. Et sinon, à partir de samedi, ça sera 1500 francs et la course commencera à 17 heures. Juste un petit peu avant, vous pouvez même venir parce qu'il y aura un petit concert, il y aura un échauffement, donc n'hésitez pas. Et bonne fête de la femme, on va dire ça comme ça. Mais bien sûr, au contraire, c'est de la femme. Merci. Faʻaroʻo ra ia Lenai, nā, e horo tōna samedi. C'est ça, hein ? Normalement, je devrais, ouais. Mais je suis à Moʻorea. Simon, ʻia ora na Simon. ʻIa ora na Mario. Ara, haʻapoto noa tāua. Te hororaʻa, hororaʻa teie nā te mau vahine, āfea? Mahana maʻa. Teie mahana maʻa haere mai nei. Hora aha ʻua haʻamata terā hororaʻa? Nā mua, te hororaʻa, tē vai ra te mea faʻaineineraʻa tā mau vahine. Faʻaʻorihia rātou. Ueue nā mua tō rātou tino. Horo atu ai. E teie ʻohipa, e teie ʻohipa i tupu i roto i te ʻāua o te fare ʻoire, nō Pīraʻe. E. Pīraʻe, ā? Nā Pīraʻe. Nō Pīraʻe, ā? Haʻamata, haere, mea haere, mea haere i ʻō. ʻUa tau, te matahiti, ʻua tau i te mea. Te hororaʻa. Te hororaʻa, mea haere i ʻĀrue. E, haere te atu i ʻĀrue. Tāpau atu i Gadio. Nā Gadio, e faʻahaere ʻĀrue faʻahou, tāviri mai. Faʻahoʻi mai, faʻahoʻi mai i te fare ʻoire nō Pīraʻe. Pīraʻe, ā? ʻAita i tau i te mea te roaraʻa. Ā, kirometera. Toru noa, 3 kirometera. 200, ā? Nō te hororaʻa. ʻAe, tē piʻi ra ʻoutou i te parau māmā, te parau tamahine. Mai te peu hinaʻaro ʻoutou e tāpaʻo i teie nei, 1000 francs noa. Ā? Mea haere ia tāpaʻo i te ʻohipa ma Simon. E, tae noa te mahana hororaʻa ʻua ʻofa ʻoutou 1500, 500 francs nā niʻa iho, nō terā taereraʻa ʻoutou. Te mea, haere noa atu ʻoutou fārerei i teie mau parau, ā? E, tātā nā rātou haʻapaʻo nei te tuhaʻa ʻohipa, nō niʻa i teie nei hororaʻa, nō teie mahana maʻa, hora 5 i te ahiahi, ā? Hora 5. Hora 5 i te ahiahi. E, haʻamau ʻoutou i tō ʻoutou tennis. E terā mau parau tāne faʻahua noa ra ia rātou hinaʻaro rātou horo. Non. Faʻaea noa ʻoutou les hommes tītī. Nā ʻō mai ra māmī ē, la sécurité. Voilà. Mea mātou Simon, mā tā mātou ʻohipa, ʻōpere pape nō mātou, allez les mamans ʻa horo. Terā hoʻi. Terā hoʻi, ʻua oti te hororaʻa, nā pāpā e haʻapaʻo atu ā. Voilà, la suite, tē vai ra la suite, ʻia oti tāʻu roa, tē vai faʻahou ra te tahi māmā nō Pīraʻe mai, haere atoʻa mai paraparau nō niʻa i te tāpura ʻohipa. Māuruuru maitaʻi Simon. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. ʻŌpere roa rā tā tātou faʻanahoraʻa, fāriʻi faʻahou mai tātou i te tahi mau manihini, nō roto hoʻi i te faʻanahoraʻa i te fare ʻoire nō Pīraʻe, tāmui mai. On reste sur la commune de Pirae, parce qu'après la Tahitienne, ou plutôt avant la Tahitienne, parce que ce sera vendredi, il y aura la Journée internationale de la femme avec une exposition qui va débuter à 9 heures et il y aura un concert le soir. Bonsoir toutes les deux, vous êtes magnifiques. Ce sont les couleurs du club ? Bonjour, Lénaïck. Bonsoir, j'ai dit bonsoir ? Ah bah oui, parce que je disais que c'était le soir, alors bonjour. Merci, Vava. Rava est ma petite voix là qui me dit ce qu'il faut faire. Attention, là t'as pas le temps, là t'as le temps, là j'ai le temps de parler à mes invités. Et alors, ce sont donc les couleurs du club Soroptimist ? Voilà, en fait, ces couleurs, c'est les couleurs des clubs services, de tous les clubs services. Et alors, le jaune et le blanc. Et le club Soroptimist, c'est quoi exactement ? Alors, Soroptimist, c'est une association internationale qui regroupe des femmes professionnelles. C'est parce que c'est une association qui regroupe des personnes professionnelles d'abord. Donc des femmes qui travaillent. Qui travaillent. Et puis, dans chaque métier. Et ensuite, bon, comme moi, je suis retraitée, on est des seniors. Voilà. Mais on peut rester encore dans l'association tout en étant active. Et l'objectif de cette association, c'est de réunir les femmes qui travaillent dans quel but ? Alors, le but de cette association, c'est la promotion de la femme, la promotion du statut de la femme, et donc, et également l'éducation de la jeune fille pour se prendre en charge et pour la promotion de la femme. C'est bien ça. Ben oui. Ben oui, c'est formidable. Sur le plan international. Donc au niveau éducation, c'est très, très important. Ah oui, hein ? Oui, tout à fait. On peut vous retrouver, vous avez un bureau, on peut vous rejoindre quelque part ? Oui, disons que la présidente ici présente, Théa Froger, donc depuis déjà plus d'un an et demi, est notre présidente et en même temps ma filleule, parce que pour pouvoir rentrer justement Ah, il faut être parrainé. Voilà, il faut être parrainé. Marrainé. Marrainé, pardon, oui, parce que il y a uniquement des femmes, hein, dans l'association. Oui, oui, oui. Voilà, donc le club Soroptimist International de Tahiti, Papeete, en partenariat avec le conservatoire, organise cette journée internationale. Donc le matin, tout à l'heure, je le disais, à 9 heures, il y aura une exposition d'œuvres réalisées par des femmes. Par des femmes. Alors quel type d'œuvres on pourra voir ? Sur quoi ? Des peintures ? En fait, c'est une association, c'est l'association Tianoanoa Art qui invite justement ses membres à exposer leurs œuvres dans le cadre de la journée. Est-ce qu'elles seront mises à la vente, ces œuvres, ou c'est juste, Non, non, non. C'est juste une exposition pour se faire plaisir, hein ? Exactement. D'accord. Donc 9 heures et toute la journée, on pourra aller à la mairie pour voir ces œuvres-là. Exactement. Et à partir de 19 heures 30, va commencer un concert. Oui. À partir de 18 heures, nous vendons les billets pour le concert. La soirée. Donc l'ouverture de la billetterie à 18 heures. Et alors, ça coûte combien ? Alors, 2000 francs pour les adultes et 1000 francs pour les enfants et les étudiants. Vous avez invité la chorale de l'université, notamment, à ce concert ? Voilà. Il y a également la chorale du conservatoire. Du conservatoire. Par Emmanuelle Vidal. L'année dernière, elle n'était pas là, mais cette année, elle participe. Et la chorale de l'université de Oui. Et j'ai cru comprendre qu'il y avait un girls band qui s'était formé uniquement pour l'occasion. Oui, oui. C'est une surprise. Ah, on n'en parle pas alors. Donc pour aider le club Soroptimist sur vos prochaines actions, hein, c'est pour ça, l'argent va servir à ça ? Alors, les bénéfices de la soirée vont servir aux bourses d'études pour aider les jeunes filles méritantes et puis les jeunes filles qui peuvent pas se payer justement des cours au conservatoire. Ah, des cours au conservatoire. Oui, donc parce qu'on prend également. C'est bien. Et ça, c'est une œuvre justement lancée par notre présidente, hein. Bah, c'est bien, Madame la Présidente. Est-ce qu'il y a un site web ou une page Facebook ? Parce que j'ai fait quelques petites recherches, mais j'ai pas tout trouvé, pour avoir l'actualité, par exemple, du club, ou pour vous rejoindre, si quelqu'un est intéressé, qui demande un marrainage. Alors, ce qui se passe, c'est qu'effectivement, le Soroptimist International fait partie d'une organisation internationale qui a une représentation au niveau de l'ONU. Oui, ça, j'ai trouvé un site. Mais localement, il y en a un aussi, ou ? Et nous, en fait, notre site émarge au site, donc, global du Soroptimist International. D'accord. Donc, quand on fait une recherche sur Soroptimist, on peut aller sur celui-là, et là, on va chercher Polynésie à l'intérieur. Exactement. D'accord. Quelque chose qu'on n'a pas dit sur le rendez-vous de vendredi ? On a tout dit ? Bon, bah, rendez-vous vendredi pour la Journée internationale de la femme avec ces expositions d'œuvres à partir de 9 heures, je vous le rappelle, et les concerts à partir de 19 heures 30. Et si vous n'avez pas eu vos places, rassurez-vous, la billetterie ouvrira à 18 heures, on l'a dit. Merci. Oui, māuruuru maitaʻi Tea, māuruuru te fārereiraʻa, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi. Te faʻanahoraʻa, ʻia faʻaroʻo atu, e tōmite vahine teie, te ao tāʻatoʻa nei. Terā hoʻi, terā hoʻi te parau, terā hoʻi tā mātou parau, teie tāʻatiraʻa vahine nō te ao atoʻa, nā, nei parau ē tē vai ra tāna pū. Pū. I roto pū pauroa teie mau ʻoire fenua nō te ao nei. E teie tāʻatiraʻa nō Tahiti Papeʻete, tei roto ia ʻōna teie ʻāmuitahiraʻa a te mau fenua Farāni, a teie mau tāʻatiraʻa nō Farāni. Tea, i teie mahana pae haere mai nei, tē vai nei te tahi tāpura ʻohipa tā ʻoutou i faʻanaho, mai te poʻipoʻi e pō roa atu. ʻA nehenehe ʻoe e hōroʻa mai te tahi tārena ʻohipa. ʻUa ʻite maitaʻi tātou ē teie mahana pae, te 8 ia nō Māti, teie mahana, e mahana ʻōroʻa ia nō te mau vahine atoʻa. E ʻua feruri mātou, e ʻua hinaʻaro mātou e faʻanahohia hōʻē taurua, e hōʻē ʻohipa nō te faʻaʻiteʻiteraʻa te mau ʻohipa e ravehia nei tā tātou mau puaʻa vahine, i roto ia, i roto pū ia, i haʻamata teie faʻaʻiteʻiteraʻa i te hora 9, i te fare ʻoire nō Pīraʻe. Nō terā mea e, ʻaita tātou ʻite, mai teie tāvana tō tātou nō Pīraʻe, teie vahine tāvana tō tātou nō Pīraʻe, tei roto atoʻa ʻōna teie tāʻatiraʻa Soroptimist nō Tahiti Papeʻete. E aha te mau ʻohipa e ʻitehia i te poʻipoʻi nei, Monirē, i roto i te, e faʻaʻiteʻiteraʻa teie mau vahine, nehenehe, ʻaita, nō te faʻaʻiteʻite nō tā rātou mau puaʻa pēni ānei, teie mau puaʻa ʻohipa tā rātou e rave nei, e rave rimaʻī. Teie mea poʻipoʻi ia. Poʻipoʻi ia, haere roa atu te avatea. E haʻamata teie taurua hīmeneraʻa, e nehenehe tō parau e peheraʻa, i teie ia, i te hora 7 e te ʻāfa, i teie hoa fare ʻāmuiraʻa nō te fare ʻoire nō Pīraʻe. Nō Pīraʻe. ʻO vai te feiā hīmene haere mai? Teie, tē vai ra e piti tuhaʻa ʻohipa, tē haʻamata tātou teie tuhaʻa ʻohipa mātāmua nā te mau ʻorometua haʻapiʻi e te mau piahi nō te fare ʻuparau, nō te hau fenua, e tae mai teie mau ʻorometua, e pupu mai rātou, e raʻatira mai rātou tā rātou pupu, tē vai ra hōʻē pupu, e faʻataʻi mai te tōʻere, ʻaore te pahu, e raʻatirahia mai te ʻorometua Moana Urima, nō teie fare ʻuparau. Tē vai ra atoʻa hōʻē pupu hīmene, e raʻatirahia mai, nō teie atoʻa hoa fare ʻuparau, e raʻatirahia mai hōʻē vahine e mātau maitaʻihia tātou ʻo Emmanuel Vidal. E tē vai atoʻa ra i te pitiraʻa o te tuhaʻa, e haere mai ia te hōʻē tāʻatiraʻa pupu hīmene nō tā tātou fare tuatoru nō ʻUtumaoro nei. E hīmene mai rātou, vaurau te hīmene tā rātou e hīmene mai. Māuruuru maitaʻi Tea, nō terā tāpura ʻohipa. Haʻamanaʻo tātou, mahana pae, 8, hora 9 i te poʻipoʻi, haere roa atu i te pō, hora 10 i te pō, haere ʻoutou i te fare ʻoire nō Pīraʻe, mātaʻitaʻi, faʻaroʻo, uiui atoʻa atu teie parau māmā, i niʻa i tā rātou mau tāpura ʻohipa. Faʻaea mau ʻōrua i roto pū ia mātou, te tahi mau mahana fānauraʻa, Tetua Manuhiri Jean, Mahiti, Colette, Ohuri, Steve, ʻia ʻoʻou roa i tō ʻōrua mahana fānauraʻa, nā roto i te aniraʻa te fētiʻi pāʻatoʻa i Manihi. Kaili Tauhiro, i Moʻorea. 7 matahiti tō te tamariʻi. ʻOaʻoa maitaʻi tōna mahana fānauraʻa. Matui Terevaʻura. Hora ra. 19 matahiti tō ʻoe te mahana, ʻoaʻoa i tō mahana fānauraʻa, nā roto i te fētiʻi ʻUeva i Faʻaʻā. C'est fini ? J'aime bien parce qu'il n'y a pas que moi, hein, qui se trompe sur les noms tahitiens, hein. Voilà, c'est une petite vengeance personnelle. Imelda a envoyé un... Oui, c'est vrai, c'est pas joli. Oh. Imelda a envoyé un petit message sur notre page Facebook pour souhaiter une dédicace, un joyeux anniversaire à son cousin Steve Tamari, alias Jacker Jack, qui fête aujourd'hui son anniversaire. Il aura 21 ans, plein de bonnes choses, plein de bonheur. Autre message reçu sur notre page, c'est joyeux anniversaire à Yanso Louise. Et puis un autre, c'est pour, alors il y en a tellement en fait, c'est pour Tama Ai de la part de la famille Tama et Rayana Maiti du côté de Tahiti et puis VTA Tiem qui fête aujourd'hui ses 26 ans. Plein de gros bisous à tout le monde. On se retrouve demain à partir de 11 heures. Nana.